Windows Live Movie Maker tawh kisai tawm kikum ni. A masa in ah Windows Live Movie Maker hong ding ci-in ah tua panin ah home pai ding hi teh. Add videos and photos na pai khit ciangin na man deih tel in, nih le thum ahih leh khat click in la, tua khit ciangin ah Control Alt mek in, tuate na man deih teng tel lecin thakhat thu-in kitel thei ding, open mek in. Na man deihte a omna na laih nop leh left click in la, na ut utna a khel in. Title na koih nop leh title hi ding a, credit na koih nop leh credit kikoih thei kawikawi hi. Na title koih dingin ah na nop khat at in, tua khit ciangin ah caption a lim tel in la, na at nop bangbang ki-at thei. Tua khit teh credit pen a tawpna koih ding hi hang, credit ah na nop bangbang at in, credit pen a patna zong kikoih thei, a tawpna zong kikoih thei. Tua khit teh na limte pen animation na hih nop leh animation pai in la, na deih penpen tel in. A color te na khek nop leh zong visual effect ah khek thei hi teh. La na koih nop leh add music ah pai in la, na la koih nopna mun ah hih na cursor koih in, hih ciang kang tawh kibang pen maw. Tua add music ah, add music at the current point a cihna koih in. Tua ciangin ah na la deih penpen khat tel in. Na suih nop leh zong suih thei hi teh. Music pen hih danin kisuih kawikawi thei hi. Tuate hih music pen a intro ciang bek deih, ahih kei leh na deihna ciang na phiat nop leh a music click in la, cut nopna mun ah hih cursor pen kai in la, tua na cut nopna mun ah split mek in la, tua khit teh hih na deih loh teng pen select leuleu in la, delete mek in. Tua khit teh limte zong tua bangmah in ah na deih lohna mun ah koih in la, split lecin a limte kikhen ding hi. Options ah pai in la, na start point zong na khek nop leh ah set start point ci-in hih na koihkoihna mun ah hi ci koih in. Te la khat peuhpeuh dawng khat na video bup in na ki-fit sak nop leh fit to music mek lecin tua la pen na video bup ahih kei na man bup ah dawng khat pen a dim a hong om ding, khat veivei la dawng khatte vanglak vet cih dan hi thei ahih ciangin ah tua la dawng khat pen hong cingsak ding, fit to music. La pen na fade out sak nop leh options ah na pai ciangin fade in fade out mu ding ci-in ah tua fade out mun ah slow, medium, fast cih nang deih dandan hi ding hi. Slow a tamzaw kizang ding hi. Tua i hih teng pen preview sai ding hi hang. Tua dan ding na kisinsin un. Tua na man ciangin ah save project as ci ding ci-in ah min pia ding hi teh. Tua teh save mek ding hi teh. Mailam ah na zat nop leh. Tua khit ciangin hih tengah thakhat thu a YouTube ah zong kikhahkhia thei a, video zong kibawl thei hi. Tua leh tuni a i bawl teng pen video in high definition tawh bawl ni. Video lim pen mek in. Tua ciangin ah min pia leuleu in la, save ci leuleu in.